الله أكبر، الله أكبر. Гьанже нилъер регьенцӀа, жакъаб регьенцӀаялъ нилъ чӀвалел ругоха бертабаца. Нилъ бертабаца чӀвалел руго, шагьаралда вугев ас росулъе эхере ахӀун, районалдаса ахӀун, лъалевщинав ахӀун, дица гьабулеб мунагьалъулъ нужеги гӀахьаллъи абулеб буго. Дица гьекъолеб жоги босун, босичӀогоги, дица руччабиги бихьиналги кьурдизарулел руго, нужги рачӀа гӀахьаллъизе. Гьав диналъул вац, гьав мискинчи, гьав муъминчи, пакъирчи, росулъ гӀурав чи, васги вачун, чӀужуялъ малъарабги гьабун, шагьаралде векерулев вуго залги ккун бертен гьабизе. Доб росулъ ругел гӀадамал тӀамуру гӀоларищ мунагьалъе? Районалдаса ракӀарула, гъурасаги ракӀарула, хӀарамлъиялдаги тӀамула. Нилъеда нилъер умумул гьединищ ратарал? Вац вугеб бакӀалда яц эхетулеб бакӀ нилъеда киб батара? КӀудияв вац вугеб бакӀалда нилъер биценалда рекъон, гьитӀинав вац кӀудияв вацасул адаб тезе бугилан абун гъозда аскӀов чӀолеб бакӀ нилъеда киб батара? Эмен бугеб бакӀалда вас чӀолеб бакӀ киб батараб, имсул адаб тезехъин бугилан абун? Жакъа нилъ киналго жорон. Нужеда лъала, диналъул вацал, нилъер росабалъ, нижерги хабатӀалъи кибго бугеб жо, районалдаги, нужго ургъе бугищани, кӀудияв вацги гьитӀинав вацги цадахъ гьекъола. Эменги вацги цадахъ гьекъола. Гъози кванай жо кьолей эбелги йикӀуна. Гьеб къагӀидалда нилъ журан ругел заманаялъ, вацасда данде кьурдулей яц йикӀунищ? Вац вугеб бакӀалда кьурдизе ячӀине кӀолеб нич гьечӀей яц чӀужугӀадан йихьулищ? Гьеб жо гьабурал чагӀи нилъ гурищ? Гьебищ, вац, гӀадат? Гъоб имамги, имамзабиги кӀалъараб мехалъ, нилъеца гьав чи чӀвазехъин вукӀуна. Гьагъабищха, кин кӀолеб яцалда вацасда це, вацасда бихьулеб бакӀалда яц ячӀуней йикӀанищ? Нилъеца щиб гьабулеб гьанже? Вац вахъани кьурдизе вавгещинда яц яхъуна. Яц яхъани кьурдизе гъой кӀодо гьавулигилан вац вахъуна. Данде кьурдула. Гьагъабищха нилъер, диналъул вацал, шаригӀатги бугеб? Нилъер умумуца гьедин гьабичӀелъулха. Нилъер умумуца гьедин гьабичӀелъул. Гъоб Шамил имамасул рагӀи, къуддиса сирругьу, гьечӀищ, бихьинал бихьинал гӀадин рукӀани, руччаби руччаби гӀадинги рукӀунилан абун. Нижер ГӀабдурахӀман хӀажияс абун буго, къуддиса сирругьу, рокъоса гӀодове мажгиталде унеб мехалъ, гӀаса букӀун буго къаде бертен. Гьадиниса бер речӀчӀарав чияс гъотӀохда кьурдулел гӀадамал рихьараб мехалъ гъос абун буго, тӀокӀаб цӀикӀкӀун жужахӀалдеги балагьизе кӀвеларилхайила абун. Гьеле гьеб жо буго нилъеца гӀуцӀулеб жо. Кинавниги чи пригласительныйги ритӀун, эхер рачун, эхере уна, вац, гъора бертаби гьаризе, гьаб гьитӀинаб, гьаб дагьав чи вуго, гъосги нугӀлъи гьабизе. Къиямасеб къоялъ дуца ахӀаравщинав чияс гьекъаралъи, нагӀана батагилан гурищ бугеб аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, босарасеги, бичарасеги, гьекъарасеги, кьурасеги, тӀурасеги, цоясе тӀун гӀечӀого, цӀикӀкӀуназе тӀезе киналго ракӀалде руго. Нилъ, диналъул вацал, гьел бертабазул гӀадаталда гӀорхъи чӀвазе къваригӀун буго чимадан кьолелъулги. Ва жакъа дир рокъойиги яс абун абулеб заманаялъ, дун саламатав имсуца абулеб буго. ЖамагӀаталда гьоркьовеги вахъунев, чӀужуялъул амруялда нахъги вилълъун, дир рокъов чумадан босун лъабго чи вачӀунге, вац. Дир яс къоролайищ риги? Гьеб жо абизе кӀолев эмен кинав вукӀунев? Гьебищ, вац, имсул гӀакълу? Гьебищ имсул пикру? Дир рокъов вачӀа, вац, 50 чи, дир яс къоролай гуро, вац. Гьелъищ яс кӀодо гьаюлей? ШаригӀатги, динги, исламги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул нухги гьадин буго, гьалда рекъон букӀайилан абун имамасдаги гьикъун гьабизе бегьуларищ, диналъул вацал? Гьедин гурищ шаригӀат бачӀун бугеб? ШаригӀас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас нух гьедин гурищ нилъее лъун бугеб? Нилъ гьелда, диналъул вацал, кантӀизеги ккола, гьелда нахърилълъинеги ккола, жиндиралда пикру билълъинабун росасги ккола, руччабазул пикруялда нахъги вилълъинчӀого, гьелъ къваригӀун буго гӀадатал тезе, об чумадан битӀиялъул гьадинаб жо хъвалеб буго СагӀид Афандияс. Бица дуе битӀулеб тӀино гьечӀеб чумадан, тӀолго мецетлъаниги нусалъул хӀал хьоларо. БачӀараб жо бихьизе рукӀунарищха? Бихьизе данделъарал диванханасул чокъбуз, къимат тӀокӀаб кьечӀони кьаллъула эбел-эмен. Валлагь, нилъер чумадан беццичӀоха, лъикӀаб гьечӀеб батизе бугилан абун абулила. Индиялъул шал баркун, Китаялъул кӀаз беццун, кӀудияб къадруялда къвалакь бакӀалги понцӀон, къватӀир лъугьун хадуса хилафал гьоркьор лъезе, хасаб мажлис гӀуцӀцӀула гӀифритазул къокъаялъ. Гьанже руччаби данделъула, бихьанищ дузе бачӀун гьечӀеб лъикӀаб къай, дир ясалъего лъикӀаб бачӀун букӀайилан абун, гьаб къагӀидалда гьаб гьабизе букӀине, гьеб гӀадат. Аллагьасул амруги, диналъул вацал, аварагасул нухги умматалъе бигьаяб таклифалдалъун буго. Аллагьасул амруги, аварагасул нухги нилъее бигьаяб таклиф, зулму гьечӀо, хӀал гьечӀо, нилъеда Аллагьас цӀакъ бигьаго тӀад лъураб бугила, лъималазе бокьараб умумуз нухлъун кквей. Щай гьанже саламатав, ракӀ бащадав диналъул вацасда абунани, гьеб гьабуге, вац, гьеб бертин, васасе бокьун бугила. Васасе бокьун бугила абун бокьараб гьабизе бегьилищ? Цогияз абула, цо вугев вас гьечӀищила. Цойги яс гьечӀищила. Гьанже абулев гъос СагӀид-афандияс, лъималазе бокьараб умумуз нухлъун кквей, эбгӀан кӀудияб гӀузру гӀаламалъулъго гьечӀо. Гьелдаса кӀудияб гӀузру щибха бугеб? Гьеле, вац, гьеле гьеб жо буго, диналъул вацал, гӀадатазул. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нух кквезе, гӀадатаздасан рикӀкӀалъизе. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.